เอาแล้วก็ขอสวัสดีด้วยนะกันนะฮะกลับมาอยู่ในเกมของ God of War Ragnarok ในพาร์ทที่2นะเดี๋ยววันนี้ผมไปลุยต่อนะเดี๋ยวนะมันให้ทำอะไรก่อนก็ไม่รู้นะกลับเดี๋ยวนะขอสำรวจบ้านแป๊บ Finding everything all right, I hope? How do we unlock the realms? We'll just need something from back at the เราจะ workshop. ปลดผนึกจักรนะฮะเป็นประตูวาร์ปนั่นเองเนาะแต่รูปต้นไม้นี่ก็คือประตูวาร์ปต่างๆนะฮะต้องใช้ลูกแก้ว Where exactly is Tyr being held? ซึ่งก็ต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆก่อนมันก็จะปลดล็อกเองนะครับ The realm is full of mines, you realize. You'll need help narrowing it down. Oh, you should talk to Durlin. Who's Durlin? He's a cousin of ours, sort of. Works for the city on safety issues. Should have access to all kinds of information on mines. And I know he's no friend of Odin. That's why your mother sought his help when she was trying to whip up a rebellion. Ready? A rebellion? Did you know about that? I did not. A rebel leader from New Mom. Sounds like exactly what we need. I think you missed the ta-da. Well, never mind. I'll have this oiled up in no time. Meet you at the gateway outside. Rebel leader? Durlin? If that ain't เปิด giving ประตูลึกลับนะฮะ Huh? เดี๋ยวซินดี้มันเก่งนะ See you เดี๋ยว after มันจะเปิด Sindri. ประตูวาร์ปให้เราก่อนนะครับ You hear that? นี่นะ We'll just need the Bifrost in the head. Brock, do the touching. Oh, this would be the part requiring my assistance then. You said it. This device here has been crafted to your measurements. It'll help you get a better look at the problem with those Bifrost eyes of yours. So, do I control this thing somehow then? Oh, no. This is just to hold you in place while we shine this light in your eyes. Oh, Cindy, you sodding bastard! Open now! I was really hoping not to use the eyelid clamps. Do it! Oh! That's it! Good! Now, release! Kill it, Blazin'! That's our cue. Come on, hurry! I'm coming! Grassful of eggs, man. What was that for? You'll see soon enough. อ๋อใช้ลำแสงสายตาเขียนอักขระใส่ประตูไม้นะฮะได้แล้ว See? No permanent damage. I'll show you permanent damage, you wee fuck! Kratos, throw me at him! Horns first! Can't you take a joke, you old goat? The Bifrost is broken. Now that we've reconfigured these gateways to use Yggdrasil seeds, you won't need a travel table or a Bifrost lamp anymore. I also used it for light. Okay, good note. I'll figure something out, but first, come on, let me show you how it works. ประตูแรกที่ไปได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับคงจะไปได้แค่ไอ้นี่เนาะ9อาณาจักรหรือเปล่า Aim ไม่ your ใช่ key เว้ at ย the rune for Svartalfheim ตัว on ทัน the ฮาว right, then ทันไฮ concentrate. นี่รู้สึกน่าจะไปช่วยเทียไหม This should take you to the wetlands outside เล่น Nidavellir จบไปหนึ่ง City. รอบก็ไม่จำ Just เท่าไหร่ make หรอ your ก way to the town square and ask for Durlin at the tavern. You sure they'll know him at the tavern? Durlin's always been an inveterate inebriate. แต่ I ก็พอจะ suppose เดา he ออก might แล้ว have นะ completely changed, but in ผม my สำรวจไปครบ experience, แล้วก็ไม่มีอะไรต้องวอ You รี่ wanna นะครั come บ with us? oh, I might drop in, but มัน the ก็เล่นตาม wetlands เรื่องไปเรื่อย are moist, and the Grim are everywhere. Hostile, slimy, foul-smelling creatures. But good luck. Thanks. Wait, what? I said good luck. ๆเดี๋ยวเล่นเกมนี้จบเดี๋ยวผมจะขึ้นเอลเดนลิงต่อนะฮะ Whoa. Do you feel that? What's that, lad? Anything. Everything. More. พอมันครบแล้วมันไม่ต้องเก็บหรอกมั้งกว้างซะ We can probably use this boat. If I can just get it free. พานกไปแลกของนะ
Why are these things so fast? นี่ต้องเอาเหยียบ มีลังเปล่าวะตรงนี้ยังไปไม่ได้ตอนแรกผมจะงงตรงนี้เนาะมันจะมีเรือข้ามฟากมาฝั่งนี้นะ Watch out! Left side! ทำไมเยอะจังล่ะ Behind you! แรงเลยนะ I see we're already off to a lively start. Atreus, you dropped your guard. I got the boat free, though. I still can't believe โอ้ Mom นะ led อั a นที่ whole อัพเราธนูอะไร rebellion มาใช้วะนะ against Odin and never talked about it. The fact that it didn't go well might have curved that notion. What your mother did before we met was her business. Did you ever ask? Eyes on the water. There เรา are เหมือนเรามา resources. เล่นใหม่นี่คือเก็บของใหม่หมดนะฮะแต่ถ้วยเราได้แล้วก็ไม่บอรี่เท่าไหร่นะครับแต่นกเราจำเป็นต้องเก็บนะเพื่อที่จะไอ้ You ไปเอา never ของ asked นะ Mom ครับ about what she used to do. เอาฝั่งขวากันนะมันวนอยู่ที่เดิมเนี่ย Like, did you just say, Woman, guard the house. โอ้4,000ผมต้องการเงินเยอะๆตอนนี้ and then ไอ้ที leave ละ for 5 40,000 days? นะ No. Your mother was far better at fishing than I. จะตีบวกของก่อนนะฮะของไฟละจะต่อนะฮะต่อมาทางโน้นแล้วไปต่อเลยครับทางมันก็จะงงๆนิดหน่อย Did you see that over แต่ there? ก็ไปได้อยู่นะฮะกูตั้ง4,000น่ะรอบ2นี่คือได้ตังค์เยอะมากเพราะว่ามันใช้เงินเยอะผมมองซ้ายมองขวาดูของนั่นแหละเนี่ยอันนี้ตัวนี้ต้องใช้นะของมันเปลี่ยนไปนะฮะแคปselect เป็นของที่ใช้อัปเกรดอุปกรณ์อันใหม่นะ That wheel is blocking the channel. I imagine if you can turn it, we should be able to get through. So these are wetlands, huh? Pretty accurate. It is a bog. The smell is making my eyes burn. You know, it is a fair bit more potent than when I last visited, now that you mention it. ขึ้นไปข้างบนก่อนไหมน่าจะใช่ เดี๋ยวนะ ดูก่อนนะครับ มันมีหินอยู่ ขึ้นไม่ได้เว้ย ไปฝั่งนี้ก่อน Nista! Looks to be an artifact from the Dwarven Resistance. Raid Mars Brassard, father of a few dwarves you may be well familiar with. ไอตัวนี้มันต้องใช้หอกนะฮะ Interested in getting these back. โอ้ไม่ Better ใช่ in his hands than out ทำลาย in the ได้เลย open. เนาะ เอามาทำอะไรวะน้ำค้างอินดาซิล Think that's sturdy enough to climb? Aye, good old Dwarven craftsmanship. Tyr was a friend to the giants.
I wonder if he and Mom ever met. If he was a part of the rebellion here. It's certainly possible. The god of war often advocated for the giants. Although I don't บางมุมนี่มัน recall ทำ he หล ever อกไว้นะ declared allegiance outright. Come on. There's got to be a faster way to get down there. Left side, brother! Behind you! Watch out! กระเด็นออกข้างนอกนี่ตายห่าหมดนะ Watch your left! หมดขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่แหละเห็นไหมมันมีซัมมอนบุกเราอยู่นะฮะโดยมากหีบสีแดงเป็นของแพงของดีของแพงโอ้โหตั้ง16,000เห็นปะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ทีละฝั่งนะฮะ Okay. There's got to be some way to turn the wheel up here. วันนี้ก็ไปเรื่อยๆก่อนนะครับทักทายด้วยแล้วกันนะสำหรับคนที่มาติดตามรับชมเนาะ Oh, there! เอา The มี man's อย่างว่า wondering if he's about to suddenly end up snout deep in cheek. The ground. Was that an earthquake? An occasional but not unheard of happenstance in Svartalfheim. With all the mining here, the land's bound to be a wee bit bothered. นี่นะเปิดทางน้ำเปิดได้ด้วยนะ Oh, wow. Nice job getting it to lower exactly where we need it. บริเวณนี้มันยังมีหอกห่างไปได้ 2,000 เดี๋ยวนะ มีอะไรต้องไปได้อีกไหมอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวมีย้อนไปหาเรือนิดหน่อยนะ มันจะมีบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วเราก็คงขับไปทางเดิมแหละต้องจะอ้อมทำมะเขือยาวเลยเนี่ยตรงนี้ตันเลยเนาะไม่มีแล้วฮะกลับทางเดิมก่อนเนาะทางนี้เดินไม่ได้นะครับลงมาเพื่ออะไรเดี๋ยวกลับไปขึ้นเรือเดี๋ยวเราไปลุยต่อ I was thinking, because it's so warm, maybe it's not that the cold hasn't made it here yet, but maybe it's just different in Svartalfheim? Aye, lad. Thimble winter doesn't strike all realms quite the same way. Weird that Thimble winter doesn't always make it winter. In Midgard it does, but as you can see, ต้องดูว่ามันจะมีมุมหลอกตาอยู่อันนึง gaseous in ถ้าจะไม่ nature. ผิดมันต้องขึ้นไปเอาของ Observe the นะ geysers. Observe the aforementioned aroma. These effects were present before in some form, but now there's new extremity to them. เอาของก่อนนะนี่จะเป็นอะไรแทนไม่รู้นะเดี๋ยวดูดิน้ำค้างอีดาซิลแห่งพลังลูน
อ๋ออุปกรณ์บัฟก็ว่าอยู่กินบัฟเฉยๆนะไม่อุ้ยผมเล่นจบมายังไม่เคยใช้เลยบัฟอะไรพวกนี้เอาให้เรียบร้อยทางนี้ไม่น่าจะไปได้ขึ้นข้างบนนะฮะสายเผาสายเผาแม่งเลือดขึ้นโคตรน้อยอ่ะFather, up there. มีบอกพ่อมันด้วยนะพ่อบนนั้นลงทางนี้ก็ไม่ได้ฮะนี่สแคปเล็กร่วงไปต่อนะครับมันก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้ก่อนนะช่วงแรกๆฟาร์มของก่อนนะครับThey capped those geysers? I think we need to get that wheel moving. นี่เปิดจะต้องทำให้แรงดันน้ำมันเพิ่มเดี๋ยวกันนะครับThose things are everywhere. Hmm. คือนะใช้ความคิดอีกแล้วจะมีน้ำพุอยู่ฝั่งนู้นOkay, we froze one of those guys. Is there another one somewhere? อ๋อนี่ขึ้นข้างบนก่อนนี่อ๋อรู้ละแค่นี้ Hey, เสร็จ did that geyser up there just get stronger? นี่นะครับมันจะมี When you froze the geyser, the pressure must have changed for the ones around it. Yes, the wheel's moving and the gate's coming down. That's dwarven ingenuity for you. Back to the boat. If the dwarves of this realm are anything like Rock and Sindri, it's hard to imagine them siding with Odin. Well,
All too often, people are blinded to ดู all เปิด of แล้ว their ก็ไปต่อ immediate นะครับ self-interest. Odin offered them safety, and defying him can be quite dangerous. Maybe they just need a couple of gods to come along and take the fight to him. Atreus, that is not why we are here. I was only joking. War is not a joke, นี่ไม่น่าไปได้ especially where gods are concerned. ผมมองดูทางลับก่อนนะ มันจะมีทางรอดอยู่นะฮะได้เก็บของด้วยนะเฮ้ยได้เยอะทีละหมื่นนี่นี่ไงทางรอดเราอะบอมบุกแล้ว Yikes. This place is wrecked. And yes, I am staying alert. There are probably tons of those Grim around. มันมีใครมาเลย ตัวหาย นี่เลยมันจะมีอยู่2-3 อัน มาวะ That looks like it hurt. Stunned enemy behind you! Nista! Behind you! Incoming! หมดยังเยอะไปไหนอะเมงตัวเป็นล่องก้มเจ๊งอะไรวะนะมันมาใหม่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย Good thing you learned the runes, brother. Huh! ไหนวะไปก่อนไปดูก่อนว่ามันใช้อะไรบ้างนะมันจะมีตัวบีอันนี้ต้องตัวบีแหละ I think that's everything here. Wanna get going? แล้วมันกดใช้ยังไงอ่ะพลังรุนเพิ่ม2 หน่อยตรงนี้ไม่ได้อะไรเลยครับ
นกมันไม่มีเลยเหรอจะมองไม่เห็นนะเอาแอร์โค้ดพายเรือเป็นปะเนี่ยขอดูหน่อยนะอะไรวะ2,000 EXP ขึ้น2โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆไปต่อดีกว่าครับ It seems, Atreus, you intend to recruit Tyr as an ally for war. I'm trying to keep our options open. เราจะพลาดไม่ได้นะของ Let's เสีย just ดาย keep moving. I'm glad เย we're อะ out แยะ here, นะ exploring a new realm. Maybe we could just try to enjoy แต่ the กูจะ walk. ผ่านฉากตรงนี้ไปแม่งเยอะแยะไปหมดนะฮะ Looks like we gotta find a way to open that gate if we want to get to Nidavellir. หาท่าเรียบฟังก่อนไอตัวนี้เราต้องอ้อมไปอยู่หลังมันนะฮะไม่งั้นมันฆ่าไม่ได้ มันมุด Let's ดิน see what it drops. เฮ้ย30,000ในเรื่อง Hey, father, up there. เอาเรื่องมันมี3 ชั้นเห็นปะ Halfway there. There's gotta be another chain to lower the rest of the gate. Look, there's a chain you can pull up there. It's swinging too low. You gotta knock it down. It's done. ก่อนละไอ้ข้างคก Think you can uncover that geyser from here? ดึงเปิดฝาหม้อเดี๋ยวนะมองไม่เห็นเลย Oh, I think I get it. อ๋อ You freeze the geyser. มันหย่อนลงมาแล้วมันจะกว้างได้ โอ้โหพุ่นเดียว Rocks coming down. Nice one. ขึ้นโคตรเร็ว Can you see anything from that block? โอ้ขึ้นไปดีครับ That's one of Cavassia's poems. แบบว่าหลายขั้นหลายตอน Eyebrow. You should collect อัน any ที่เสก others ยั you งไม่ find. ขายนะมันถูก Got
lad, if I may. What exactly are you hoping to learn from Tyr? Well, like I said, I was hoping he could tell me something about Loki. I'd also like to hear some of his stories. Traveling to other lands, giant stuff, and maybe about what it was like to fight back in the day. Just for the history, obviously. History. Let's hope Tyr's in a talkative mood after being in prison for so long. Not all of Odin's captives can be as charmingly voluble as myself. We have no proof Tyr is truly here. Right. That earthquake earlier. You think there will be another one? It's unlikely, but geological disturbances tend to be unpredictable. เดี๋ยวนกไม่ครบหรือผมไปเก็บนอกรอบ The เอานะนก geysers and เพราะว่ามันจะเสียเวลาไปหานก are เลย worse because of Fimbulwinter. Maybe the earthquakes are เพ too. ราะว่าแมปพวกนี้มันย้อนกลับมาทำทีหลังได้ Might be นะ onto something, lad. หมู่บ้านแล้วฮะ Atreus, look ahead. Wow. Now this looks like a city. Welcome to Nidavellir, brothers. Hey, dwarves! Oh. They're, running away. An alarm. I'd only sound an alarm like that if I still had my body and was fearing the notion of being detached from it. Wild that for us, though. They are scared. Was definitely an alarm, I'm afraid. Why is everybody hiding? Stay alert. เปิดสัญญาณเตือนภัยเถอะ Hey, could we talk to you for... Any trouble, please? There'll be no help, to be sure. Best we find the tavern Sindri mentioned on our เปิด own. ไม่ได้นะเดี๋ยวไปเอา And ธนู hope ก่อน they let us in. Is that a statue of Odin? They must really love him here. Or fear him. One less feathery spy. Sindri! Hello! I'd return your surprise, but I did know you'd be here. I've got What something is it, for you. dwarf? มีบางอย่างจะให้เจ้าได้ธนู You ใหม่ know, แล้ว glad I came back here at least once before Ragnarok. Oh, if these cobblestones could talk. Then they'd have mouths. Filthy, disgusting mouths. Do you mind if I fiddle with your bow? Oh, you are long overdue for a replacement. Taking advantage of certain material... Ow. Structural sensitivity to sonic vibrations has been something I've been meaning to try for quite some time now. Thanks for, finally trying it. ได้ของใหม่นะฮะ What's it gonna be this time? Patience. I find it's best to see these things in action. Whew. There. Oh, take aim at that gate there. But before you loose, say Ski Alpha. Ski Alpha. Well, I certainly didn't expect you to disturb half the creepy crawlers in need of a here. How was I supposed to know they were there? Okay, so, Derlin. Sindri, any idea where the tavern is? Do I look like I've ever been to a filthy tavern? The sewer you just punched a hole through seems It's a light promising, on. though. For you.
It should lead to the other side of the city. It's not like you're able to ต้อง open ขายแหละ other doors around. สแครปแล็กใช้เยอะครับ That belonged to one of the rebels, didn't it? So this lockdown really is because of us? Oh my, yes. Odin's grip on this realm is so firm, any outsider is considered a threat. Sounds like an Odinism if I ever heard one. นี่ทำอะไรได้วะหินปะทุแห่งนี่10,000เลยนะ Glad to take that off your hands and wash it. โอ้โหโคตรแพงอะ And it's covered in blood. Thanks. Why Nothing appeals to you? ไปหาแล้ว What can I make for you? อัปเกรดเดี๋ยวนะถุงมือแอร์แฮร์ริสและกำลัง Hey, what happened to all the armor we made you already? I used it. Well, maybe try to make this one last longer. I will not. บัญชะตามันได้ใช้อะ Huh. That might be my best piece yet today. Very good. ต้องรอยแห่งสัปต้าแล้วใส่อะไรอยู่ล่ะความทะนงแห่งสัปต้า Gonna keep it spatter-free this time, right? Kratos? ของเราก็มีลองกองแก๊งอยู่นะเนาะบ้านชะตาเราไม่เน้นนะสแคปเล็กทานฟุกกุล Be safe. เดี๋ยวเราย้อนกลับไปเอาของตรงนี้หน่อยนะ Another of Cavassier's poems. ไปต่อนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างในต่อ Best of luck. Any outsider is considered a threat. Is that to protect the dwarves? It sounds like it. But knowing Odin, there's sure to be an ulterior motive. Well, everyone's hiding on this side too. Odin's occupation of this realm has its hooks in deep. But there aren't any guards patrolling. ตรงนี้ไม่น่า We're จะมี clearly อะไร not a threat. Why hide? Resist and you're made an example of, to keep the rest in line. Self-preservation can outweigh bravery for even the strongest of folk. Fear keeps them safe and alive. Tavern's gotta be around here somewhere. Maybe we can try knocking on some doors for directions. มันจะเข้าไปได้ I think I see something. ไม่ได้เว้ย Hello? Left side, brother! A firebomb from the chief anti-Odin propagandist in Durland's rebellion. Quite a sharp wit she had until she turned to less subtle means of resistance.
อะไรมันเอ้าอีกอย่างครับนี่ไม่ให้ขึ้นหรอวะงงเลยขว้างไม่ได้ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะพอดีเราต้องไปที่อื่นก่อนนะครับมันจะมีระหว่างทางก็จะมีของให้เราเก็บด้วยเนาะพวกนั้นมันไม่ให้เราเก็บหรอเนี่ยจริงๆนะฮะมันต้องเป็นสีส้มเนี่ยไม่ได้มันยังไม่ให้เราเก็บแหละเดี๋ยวคงได้ย้อนกลับมาอีกทีนึงเพราะว่าประตูตรงนี้มันก็ไม่เปิดด้วยเนาะสรุปคือเดี๋ยวจะต้องได้ย้อนมาอยู่ดีนะฮะแปลกมีหอกแล้วไปไม่ได้นี่โคตรเซ็งเลยนะครับไปทางนี้ต่อThis looks promising, right? Less like a house. If he's here, maybe you should let me do the talking. You. Well, we don't want to intimidate him. You're tall as a tree and you have a severed head on your head. None taken. Fair point, though. Think that's him? Hello? Watch yourselves. Apparently, there are intruders about. Oh, that's us, I think. Well, if you're planning on killing me, at least let me finish this song. That alarm was in just the perfect key. We're just looking for a friend of ours named Derlin. Well, we both know that's not true. Derlin's got no friends left. But if that's all you need, head out the back way there, and you'll see the safety office just across the river. Just don't go making trouble for the rest of us. And while you travel through this realm, maybe you could clean up the head's mess? What mess? Later, brother. I wish to hear of this mess. The rig's in the bay. Why don't you ask the condescending skull? Head! I've got skin. But he's right. I made a mistake. I'd have us shut them down. ออกอีกประตูนึงนะ Sorry, one more thing. Although, these are gifts I'm giving to you, so I shouldn't be sorry and you should be thankful. Anyways, here, please be careful. It's beautiful. Thanks, Sindri. It is beautiful, isn't it? It's also very อ๋ useful. อเข็มทิศ You'll บอก be ทิศ able ทาง to ของ find เรา anything your heart desires with it. Really? As long as your heart desires the locations your father and you decide and plot to travel together, then yes. It is a compass. Ah, but a beautiful compass. Now scamper off. Come. A boat.
cannot be far. Earlier, Sindri made it sound like Durlin was some sort of rebellion leader. Doesn't ผมมา sound เก็บ like ของ anyone's ก่อนนะครับ following him. Was ของเยอะ being the key word here, little brother. I saw a dock back there. Maybe there's a boat we can use to get to Durlin's. 3,000นู่นนะเติมเลือดกันฮะเติมเลือดให้เรากดตรงนี้ได้เติมเลือดนะครับนี่นะเราจะล่องเรือไปนะครับเพราะว่าของอยู่ในน้ำเต็มเลย There's a building just past these rocks behind me. Maybe we should head that way. Ugh, those bloody mining rigs. What about them? The Skald is right to blame me for them. They were my idea. If you've got the time, they're in the bay just beyond this tunnel. I'd particularly appreciate us checking out the mining rigs in the lake to the right. You can see the smokestacks from here. But if you don't want to explore now, it looks like Durlin's place is through that open gate to the left. มันต้องไป2ฝั่งเลยนะเดี๋ยวค่อยๆเก็บไปนะฮะ So, which way do we go? We could prepare more before rescuing Keep Tyr. going. Up to you. Mimir, were you really the one who had those rigs built? Odin wanted the dwarves under his control, and, well, I convinced him he could buy their allegiance instead of demanding it outright. A trade agreement of sorts. One of the mining rigs is here? See the smoke above us? That's where we're headed. Let's see if we can't shut it down. Left side, brother! If the dwarves didn't like working for Asgard, couldn't they just quit? And do what? Their newly built forges poisoned the soil of Svartalfheim. Unable to grow their own food, they had to buy it from Asgard. If they stopped working, they'd be taking food out of their own mouths. Oh, that's clever. And awful. ปริศนาแม่งเยอะ Find you, watch out! Whoa, an Yggdrasil seed to Muspelheim. Think it might lead to that combat arena we visited years ago? What makes you say that? Wishful thinking, I guess. Going through Surtur's gauntlet. It was fun. It was training. You didn't have fun? Well, anyway. We should look for the other half of the seed. Once it's whole again, we can see where it leads.
Now we can make it across. Jump! วางว่าวนี่ไม่ไหวเห็นนะมันต้องไปอีกนะฮะไปเอาของเราไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วขึ้นไปข้างบนก่อนค่อยมาข้างล่างนะเกียร์ทีละจุดนะครับเมื่อกี้ขายของพลาดนี่โคตรเซ็งเลยถ้ามันจะขึ้นใหม่ได้ They just keep coming. It's a bear trap. Spawning a little wretches like there's no tomorrow. But hurry, will be so. Look for it out. The rig's likely chock-a-block with materials that could help us. I'd grab whatever it spits up in the process. If the dwarves agreed to the deal with Asgard, why do they blame you? I talked them into their own exploitation. They made their choice. Work or die is not a choice. I only made โอ it เคเดี๋ยวเราค่อยๆหาไปนะ What you just picked up there is pure Svartalfheim ore. It won't be of use in the rig anymore, but perhaps our Huldra brothers could craft something from it. ไม่มีอะไรแล้วมั้ง Atreus, you are getting better. Faster. I'd even be better than you one day, huh? If you are not, I have failed. ต้องลงไปล่างแหละทางนี้ต้องลงล่างแหละ ต้องขึ้นไปข้างบนเลยAnything illuminating?
จะลงทีนี่ยากจะลงทีนี่หลายขั้นหลายตอน Is เนาะ it always moral to kill something that's trying to kill you? Yes. Well, there you have it, lad. ยังไม่พบนี่คืออะไรวะ เดี๋ยวนะอย่างนอกมันจะมีของอีกอันนึงอะที่เรายังไม่ได้เก็บอะอยู่บนนี้แน่เลยขอขึ้นไปดูก่อนนะครับก็จะได้ไม่ต้องมาอีกเป็นนกหรือเปล่าวะนกของไม่ใช่นะไม่มีอะไรเลยนะดูดิจบแล้วงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปนอกรอบ นอกรอบเพื่อมาหาเก็บดีกว่าตรงนี้มันไม่มีอะไร Indeed, แล้ว that's a rare skill. I gather one carefully cultivated by some secretive dwarven guild or other. Probably for the best. Them alone doing it is disconcerting enough. How did these rigs come to be? I had them built to harvest ore for armaments. Essentially harnessing resources that would otherwise go to the dwarves. You think shutting these things down will help the dwarves become independent? I don't know, but I have to try something. $4,000 นกนี่เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบนไปฟางหอกเอางงใจกับหอกใช้ไม่ได้เลยตัวนี้At your service. And in pristine condition, too. เอาอัปเกรดก่อนที่ Wear it with pride. โอ้โหสายแข็งนะสายนี่ของ Take ผม care of เนี่ your ย armor, and it'll take care of you. ตรงนี้ There's another mining rig on this island, brother. Smell that smoke? Why would the dwarves agree to work for the Aesir in the first place? That's the heart of it, eh? You lied to them. I lied to them. Wow, there's a lot to explore here. Kinda nice to be out of Midgard for a bit. Brother, that groom's found a perch on high!
มาครับทางไหนอีกที่ไหนเนี่ยว้าขึ้นแล้วจะมีตัวนี้ก็ฟาร์มหาตีของอย่างเดียวเลยก่อนจะไปที่อื่นนะ To the blacksmiths of Svartalfheim, the creation of a weapon was a sacred thing. But Odin just wanted as many blades as he could get, as fast as he could get them. With every stolen resource or mediocre blade, the orcs lost a bit of themselves. อีกอันนึงต้องขึ้นข้างบนขึ้นไปดูข้างบนก่อนขึ้นไม่ได้หรอวะอ๋อขึ้นทางนี้We've got to clear out all these undead bastards! You're on fire, Kratos! It will pass!
nose, Drogon. ว้ามันเล่นแรงกันอย่างนี้ไม่ได้นะกุญแจไม่มีเดี๋ยวนะ No, it's still here. What? The island near the geyser. We need to get the key from it and unlock this door. I need to set right a very old wrong. เดี๋ยวดูก่อนนกมันบินอยู่ไหนวะมันยิงไม่ได้ด้วยแหละมั้งโอ้จะรอดตรงนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้เล็งผิด ก็ไปหากุญแจก่อน A prisoner of sorts. อัปเกรดสิครับรออะไร Whatever you need. อ่านคุกกุล I'll disinfect my tools. เท่าไหร่ก่อนทานคุกกุลอะมีหรือเปล่าฐานไม่มีขายเว้ย And Atreus? เหลือกี่อันวะ1 2ดูกสัตว์10 Kratos? I'll heat up the ก forge. ระดูกสัตว์มีขายด้วยนะอ๋ออันละ1,000เนี่ยได้10Let's see, my boy. น่าจะหมดแล้วนะ What'll it be? By the way, if you're headed to the mining rigs in the bay, could you bring me any slag you find? I could use the material for my crafting. ดูก่อนนะไปไหนต่อไปนู่นนะ The dwarves survived because of you. I am not wrong there, brother. Odin would have wiped out every last dwarf in Svartalfheim. If he couldn't use their skills, no one could. Come here. How many stories have you told about Odin and Thor? And all the bad things they've done? Let's see how many we can remember. Seems like Father could use his memory refreshed. My memory of them requires no refreshment. They invaded our home. Yeah, but I'm talking about history. All the other people they've hurt. Let's see. Okay. There was Thamor,
the stonemason. Aye, he quarreled with his son. Went into the night to find him. Found Thor instead. And there was Thamor's son, Hrimthur. Who built the walls of Asgard. And whispered something of importance to Freya before his betrayal. Enough. We will continue later. Smell the smoke? There's another mining rig here. You speak of your deeds with shame. Do you regret not allowing Odin to kill them? I don't... No. นี่ต้องไปทีละที่นั่นเนี่ย Bet we could swing across that, lift thing. Gantry. Gantry. Thanks. ไปไม่ได้แสดงว่าเดี๋ยวทีละส่วน It's gotta be the right spot. Those barrels. I smell fuel. Bet a spark from your blade would cause quite a boom. ค่อยๆทีละส่วนนะฮะ I think we could break through the ground here, if you found a high enough place to drop from. ทางแบบซับซ้อนมาก นี่ยังไม่ได้นะ Surprised the dwarves didn't shut these rigs ค่อน off ข้างจะง themselves. งนิดหน่อย One เนาะ or two tried. The Einherjar made แรกๆมันก็ examples จะ of อย่างนี้แหละ They killed the dwarves? Can you have convinced them not to? Aye. Impressive. เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ หาของไปด้วยเนาะแก้ปริศนานี่ก็ไม่ยากเลยเขาง่ายๆอันนี้เราต้องขึ้นไปเอานั้นลงมาก่อน ซึ่งขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราไปปรับอันนั้นลงมาก่อนนะฮะ ประตูเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะลงมาดิ
เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปข้างบนแล้วไงปรับอันนี้ขึ้นไปอีกก่อนนะฮะข้างล่างไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวนะปุ่มปืนป่ะแล้วก็ขึ้นฝั่งนี้นะครับมันค่อยๆไปไล่ทีละชั้นเนาะโอ้โหเห็นนะมันต้องมีมงอีกอะขึ้นข้างบนเว้ยอันนี้ก็มาโผล่หลังเองนี่นะไม่ใช่แล้วมันต้องทำลายตัวนี้นะครับมันต้องโหนมาเดี๋ยวนะทางขึ้นไปไม่ได้เนี่ยปัญหาเดินนะครับเดินนะครับไปฝั่งนู้นได้ยังไงเก็บละต้องขยับไปฐานขึ้นก่อน That should help. น่าจะช่วยได้ไอเราก็นะอันนี้น่าจะพออยู่แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ลงมาขั้นนึงYeah, that looks right. น่าจะใช่นะเห็นปะ Wasn't so hard. นี่นะฮะก็ไม่ยากเท่าไหร่Target down! It is done. If you could call Max, so sila. meager a task done. A wee drop out of the Asgardian occupational bucket. You must live with your deeds, but do not be troubled by them, brother. Oh? And why not? You were given an impossible problem. Do not blame yourself for failing to solve it. I'm sure the dwarves would feel differently. This doesn't fix things. No, but it is a start. นี่ทางขึ้นเรา A reminder, มัน brother. มีนี่มันต้องมีอะไร Sparkle ให้ slag we มาก collected could be of considerable use in the hands of Brock or Sindri.
เดี๋ยวอันเดียวนะมงไว้ฝั่งนู้นปัดไปทองได้อะไรไม่รู้นะ เสือหอยแล้วดูดิครบไหมเหลือองค์ความรู้เว้ยเก็บหมดแล้วนะจะค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้ฮะองค์ความรู้มันซ่อนอยู่นิดหน่อยทำไมเราลืมได้วะเดี๋ยวค่อยนอกรอบแล้วฮะไอ้ตัวนี้มองหายาก The air smells a lot cleaner. Must be because we shut down the rigs. เสร็จแล้วจะกลับไปนะเควสอยู่ไหนวะBack to Thor and Odin stories? Where were we? There was Groa. Enough. We will continue later. The key to that watchtower door should be on this island somewhere. To your left. มันน่าจะมาข้างบนเอาลังอยู่นี่Another rat! To the left! The ground looks weak down here, Father.
That gear. Looks like it would freeze. ไอ้ต่อ Maybe วะ that lift can help us get higher. Might be easier to break that ground from up there. เป็นนะครับ Think you could break through the ground from up there? อือฮึ Jump up! ไม่ให้ดิ้นไม่ให้ดิ้นนะครับไม่ให้ดิ้น Left flank! Một trắng. Mimir, is this it? Over here? นี่น่าจะเป็นกุญแจป่ะ That's the key we're looking for. Now we must head to that watchtower on the shore. What are you not saying? The mining rigs are not the only sin I committed in Svartalfheim.ต้องรอเกาะสงสัยต้องรอเกาะมันลอยขึ้นแน่เลยครับไม่เอาไม่ได้ไปหอสังเกตการณ์นี้ก่อน What do you think it means? Seeing more raiders come back as Hellwalkers lately. I thought freeing the Valkyrie Queen was supposed to restore balance to the realms and keep that from happening. That's a good question, lad. And a troubling one. If hell's filled up again, it suggests that something's been hindering Sigrun's efforts. Or perhaps something even more urgent is keeping her distracted and unable to visit. Even occasionally. Yeah. Sorry, Mimir. Can you hear that? No. Thought I heard a voice. Let's keep going, lad. Just put the key into that lock, brother. There. If you could give that drum a good loud strike.ยิงมาค้างอันตาโซนิกไป What? So that's the voice I heard. I'd hoped it would have escaped by now, but we'll need to free it from its restraints. I'm here for you.
Till we meet again. ต้องไปดูก่อนนะฮะว่าจะไปไหนต่อเฟซไปแล้วครับอันนี้เนื้อเรื่องจะเป็นรูปเท้าดิเนาะความรู้เราไม่ครบไปหานี่ก่อน What is this? A loonbocker. I captured it many years ago. For Odin. Yes. I thought it an imaginative and eye-catching way to earn his favour. It worked. That it did. This creature, you enslaved it. Aye. But เอามาปลดปล่อยประวันก่อนนะฮะ because I was young Anh and ấy, stupid. And I này didn't em know đi what với it was like to be chained in one place for years at a time, with nothing to occupy your mind but pain. Incoming! Right side! Nasty hit! You alright, brother? Got him! นิวเกมรู้สึกมอนมันแข็งขึ้นอ่ะมันไม่แข็งหรอกมันตีแรง Right. Chain the fins too. If you could. Easy. Easy. That creature's hurting. But we're going to free it. But it will always be chained. You know that as well as I. Now for the other fin. There may be a way to reach it behind that collapsed debris. ตรงนี้ยังไปไม่ได้เว้ยเฮ้ยหาทางก่อน You're angry with me, aren't you, brother? เดี๋ยวต้องหา I นั่น remember มา the ฟัง feeling of a เดี๋ยว yoke around my neck. มันอยู่ฝั่งนู้น Not wish it upon another. เอาองค์ความรู้ก่อนBroken on the left! Why enslave the creature? Its fat was a good source of oil for Odin's lanterns. Oil เอ้ยนี่เอามา for lanterns. Whatever anger you're feeling, whatever loathing toward me, เดี๋ยวก่อนนะฮะ it's ข nothing อ to what I've said สำร to วจสักครู่ myself. เหมือนจะให้ทำอะไรต่อเลย เป็นมุมกล้อง โอ้โหนู่นนู่นนู่น
More inspiring lyricism from the mind of Gracia. ลงในได้อีกวะหลงทางครับท่านไอ้ตรงนั้นมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะหาไม่เห็นนะจะมีไอ้อันนึงอะ Defend, if you could. I know. Just the tail left now. นี่ไงมันก็จะ Look out! Red's neck! The nest was hiding some sort of device. เดี๋ยวคว้างนี่ก่อน Maybe that dock can lead us to the tail. Let's get back to the boat.มันจะเหลืออีกฝั่งนึงยังไปไม่ได้วะฝั่งนู้นนะนี่นะฮะเดี๋ยวต้องไปขึ้นฝั่งตรงนี้Spoke of this creature. Does that surprise you? That an old man would be ashamed of the mistakes he's made. No. ไม่ถึงเหลืออีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้รู้สึกมาแต่ขว้างนกมันจะที่เราขว้างไปเมื่อกี้ละ
เอ๊ะขึ้นไปได้ปะวะไม่ได้ด้วยมันจะมีจุดที่มันจะขึ้นไม่ได้จุดนะฝั่งตรงนู้นไม่ได้ด้วยนะอ๋อดูนะครับมันไปขึ้นท่าเรืออีกครั้งนึงแหละถอยทางลงอยู่ไหนI'd hoped the creature would be long expired by now. But apparently the Aesir couldn't even be bothered to mercy kill it once it was no longer useful. We could kill it. No. Not when we can save it. ท่าเรืออยู่ไหนGood. We can reach the tail from this dock. You would still save this broken creature. I know what it is to be imprisoned like this. I can't just leave it. And if it is beyond saving, I don't understand. let us continue. Right there on the left! Left side! Incoming! Cháy đắng. Cháy đắng. Poison! Right side! Này kia bác không mớiได้เนาะเราต้องไปเอาแล้วมาขว้างไงอยู่ไหนอะ
ายครับ Tail must be chained as well. ไม่ตัดบนหางนี่ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ Rope ของ should take us where we need to go. You're free! What's going on? Maybe it needs a little encouragement. Can you get me closer to its eye for a face-to-face, brother? Yeah, I don't think we can do anything with that yet. ใช้ไม่ได้เว้ยลงไม่ได้เลยนะไม่ได้นะไม่มีอะไรเลยนะครับ This creature, the mining rigs, they're mistakes, Mimir. But it's Odin's fault. That's not an excuse, little one. But thank you for saying it. À, ถึงแล้ว Go on, you great blubbering beast! Shoo! It's not moving. Why is it not moving? It has grown accustomed to its chains. But... No. No, we can fix this. We just need to chase it off. Scare it! Something. There is no making things right. Only better than they were. Likes the wind blowing on its face. I can feel it. May provide some comfort. That's not enough. It seldom is. ผ่านสักทีเนาะคลิปประวานเดี๋ยวดูก่อนนะส่งคลิปดูกันนะไปข้างในได้ปะ Okay, what other terrible things have Odin and Thor done? You can't forget Ymir, the first giant. Odin carved him up to form the realms from his body and let the torrent of his blood nearly drown every giant alive. Ah, but enough of that for now. Fire's actually a disinfectant, so these are very hygienic. นี่สุดแล้วเดี๋ยวนี่
เพิ่งมาผักกาดอีก3 อันอันนี้ก็อ๋อมันขึ้นไปบวกเลยเนาะThat ought to hurt him. โอ้โหของเราใส่อะไรอยู่วะใส่นี่ขัดขวางพิสตันช่วงก็เดี๋ยวซื้อเอา And ขอ Atreus? อัปเกรดก่อนนะพิสตัน Want ช่ว something in งเป็น particular? ทรัพยากรนะฮะซึ่งมีขายอยู่เป็นแสงช่วงหรือเปล่า40I am, as อ้าวออกไป always, ทำไมเนี่ย at your service. ผ่านนี้ยังไม่มีดรอปเนาะหวาน May it strike true. โอเคเดี๋ยวเรามาทำโล่นี้ต่อผมใช้โล่นั้นถนัดแล้ว What about your son? ออกดอกเนียแอปเล็ก No need to thank me. มาเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวนะผิดทางว่ะเดี๋ยวลงเรือผิดลำต้องอ้อมไปฝั่งนี้What is it, Mimir? That's nothing, brother. Just... You ever have those moments where you wish you could go back, rewrite your own past, make different decisions? Journeying through time is more trouble than it is worth. Ah, fair point. You're speaking metaphorically, right? No. Of course เดี๋ you're ยวคราว not. นี้เดี๋ยวเราไปเฟซฝั่งนี้ให้เสร็จ We going to Durland? Hope he'll be happy we fixed those rigs. เก็บของก่อนเลยครับ ขวาสุดนี่ยังไม่ต้องไปก็ได้เพราะว่ามันยังต้องไปเปิดข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาก็ได้ This is the safety office? Well, the sign a hair's breadth away from a head injury up there certainly Yeah, gives before that you- impression. คนแคะอีกคนนึงชื่ออะไรว่าดารินปะ We're looking for Durland? เดาริน You have an appointment? ดารินเป็นผู้หญิงนะ
No. Has anyone ever had an appointment here? Here to collect on something, pal. Think parading a severed head around on your hip is gonna scare me into somehow approving Estrid's accretion proposal, eh? We are looking for a prisoner of Odin's. It's being kept in a mine somewhere. Some friends of ours said that you could help. Where did you get... You chop her head off with that too, eh? She was my wife. Dina and I wondered where she went after our little coup here failed. Failed? Come. Failed? Faye is dead. Rest of them are. One's left alive have to pay the price. I'm afraid I can't help you with your little prisoner situation. But he could have answers on how to stop Odin. And free Svartalfheim from the Aesir. Now, I'm not in the business of crossing the old father anymore. Wait, before you go.นี่ก็น่าจะเป็นคนของแม่ที่อัดอีกคนนึงเดี๋ยวทำเควสไปก่อนนะฮะนี่เป็นเควสในเรื่องเนาะเดี๋ยวมันต้องดำเนินเรื่องต่อไปอีกนะฮะ Fine. ค่าปรับอะไร Hygiene กัน code violation for improper transport of a rotting head. 2 demerits for speaking the old father's given name, and for fucking up my desk. A fine? Pay it at your leisure, okay? Get out of my office. อย่างว่าเลยอะ Hey there. So what about get out of my office? Don't you understand? You said her name was Diener? Oh, sure. Thank you. พาเคนตัวเบบี Think. Hey, this isn't a fine. Not now. There are enemies ahead. เดี๋ยว Behind you! Look out! อ้าว Watch your leg! You okay? โอเคอยู่ Okay, as I was saying, I think Derlin wrote down directions.
The dwarf has given us a map. Sort of. You smelled him? But it seems to lead to a mine beyond that mountain. Here. Durlan มัน helped มี us อะไรวะ anyway. Not everyone uses axes and arrows to fight. มันจะมีเหมืองงานจะขอพ้นเหมืองนี้ไปก่อนเนาะพาร์ทหน้าเดี๋ยวค่อยไปลุยยาวๆนะฮะเดี๋ยวขอหาจุดวาร์ปอีกจุดหนึ่งก่อน This thing looks like it can take us up the mountain. Maybe we'll be able to see a mine up there. อันนี้น่าจะยังใช้ไม่ได้เพราะยังไม่มีกุญแจเนี่ยไอตัวไอ้นี่นะฮะตัวช่างใช้ได้ปะวะ We can take that train up the mountain when you're ready, brother. หอกยังไม่มันยังไม่ปลดล็อกหอกคือใช้แต่สู้ได้นะแต่ใช้ปีนไม่ได้นะครับเนี่ยมันต้องเป็นสีส้มขึ้นก่อนนะดูนี่มันจะให้โหนไม่ได้นะฮะต้องทำภารกิจไปปลดล็อกหอกก่อนมางั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วก็ขอจบสตรีมตรงนี้ก่อนนะฮะเพราะว่ามันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องต่ออีกยาวๆเลยซึ่งผมไม่มีเวลาขนาดนั้นเนาะหยอดได้ทีละ2-3 ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะก็เดี๋ยวพยายามจะอัดคลิปให้จบนะครับเกมนี้ตามมาพอสมควรก็ได้ของดีๆใส่เยอะ There's a แยะ name I don't miss hearing. No one said it until you did, just now. Durlan. He didn't need to say it, brother. It was written all over his face. Well, burned, I should say. Into his head. He burned that into Durlan's head? Failed rebellions tend to warrant swift and enduring retribution. He is a captain of Odin. Aye, and the bearer of Galahorn. True believer, that one. There are few things so dangerous in a man as lack of doubt. Seems like we're here. Come on. มาเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ในบริเวณนี้ก่อนแล้วก็จะจบคลิปนะ Let's ครับ look for a way to get over there. อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดหน่อยนะมันจะมีของให้เราเก็บอยู่นิดหน่อยนะฮะ You know, maybe finding Tears our best protection. Seemed like Odin really didn't want us to find it. Once Tears free and can be God of War again, Odin won't have time to worry about us. If that is his war to fight, he may have it. นี่เนาะมันจะมีของให้เก็บนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวนะของมันจะซ่อนอยู่มันจะเป็นแบบนี้ใช้ได้นะฮะอันนี้คือว่าใช้ได้อยู่ก่อนนะที่หนึ่งพร้อมกัน3 เล่มนะฮะหาจุดที่2ก่อน I think I see something. จุดที่3อยู่ไหนวะ A bomb. Deactivated, but yes. Likely one belonging to Barry, the dwarf, builder of the Great Hall, Lua. จุดที่3มันซ่อนเนียนๆเดี๋ยวนะมองแล้วมองหาไม่เห็นนะมันจะมีจุดนี่ไง
นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นเควสอีกเควสหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นจุดที่เราต้องมาเก็บของซึ่งตอนนี้มันยังไม่ได้รับเควสมามันจะไม่มีให้เก็บเนาะจะเป็นรูปหัวใจนะความรักของอะไรสักอย่างนี่แหละเควสเราต้องทำนะครับดนตรีมันหายไปเลยมาอันนี้ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะมันได้สู้กับไอ้จระเข้น้ำจืดWhoa! Is that a Trekkie? What happened here? Use caution. I think it's dead. Yep, definitely dead. Hey, I wonder if... ของจริงอยู่โน่นเอาดีครับก็เอาดีครับ คอมโบพ่อลูก That one was tough. Stay on your guard. There could be others around. Think that Trekkie is what killed the first one we found? If so, it was their aggression that got them both killed. ได้เคี่ยวมังกรด้วยนะตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ Down there, I can see a mine. That has to be what Derlin was talking about. Tracks up on the left there. Might be another train we can take. Father, what if a war with Odin isn't just นี่ tears เดี๋ยว to มันมี fight? What if it's ours too? War is not the only way. Cái này quá. Đó,นี่โหนโหนมาก่อนจบคลิปนี่ไล่เก็บของให้หมด โอ้สแครปเล็กเยอะขึ้นไปข้างบนได้อยู่นะฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันต่อนะฮะโคตรแรงโคตรแรงโอ้ยนี่นอนทับรูอยู่ทำอะไรไม่ได้นะ Looks like we have to get this one back on the track. Wow, this thing is small. Okay, we need to go left. The other way. Your left, Father. Keep going. Hopefully that's it. Wait, I meant my left. Keep going. We're so close.
just a little to the left. Yeah, that's it. ลีลา Round 2. Here we go. ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะเดี๋ยวขอไปเปิดจุดวาร์ปก่อนอ่ะตัวนี้ก่อนนะฮะก่อนจะจบคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปลุยเหมืองยาวๆนะ Kraken Hatchman gave you a stone. Oh, thinner. Yeah, covered in algae. I was thinking we could show it to Brock and Sindri when we got back. Here. Okay, so, we came here looking for Tyr because we don't trust Odin, right? If you think about it, we're good. Uh-oh. On your left! Hey! Tell me where! Chase! Look for a break to stop the train! Should be a lever of some sort! Found it! The brake's stuck! Keep trying, little brother! Father! Stop this train! I think it's about to... No! Get up! Father! A troll? อือ I can't believe it. Are you serious? เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ Yappa! Behind you! Look out! That's crazy. All of it. You said it, little brother. จุดวาร์ปมันอยู่ล่างนู่นน่ะเดี๋ยว Jaffa. จุดวาร์ปอยู่ล่างเลยนะครับ Jaffa! On your right!นกมันอยู่ไกลอ่ะ Jaffa! Got him! Behind you, brother! Jaffa! ไปวะยังเปิดไม่ได้ด้วยนะแต่แล้วเร็ว Jaffa! ไป This place is incredible. Oh, ยังไม่ได้ธนูเวทใช้หาแล้ว The whetstone of the Night Ripper. When resisting an occupation, sometimes the most obvious ธนูเว method ท is มัน the ได้ best. ตอนในนู่นน่ะ It is old, ไอ้ no longer เปย่านะฮะ But enough about you. I'm talking about the whetstone. มันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้ก่อนโอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเซฟไม่ได้ก็ยังไปใหม่ไม่ได้นะเอาเซฟข้างนอกนี้ก็ได้แหละ
งั้นจะขอไปอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะนะว่าเควสมันยังอีกเยอะเลยขอผ่านจุดตรงนี้เข้าไปข้างในก่อนนะ Look out! Look out! Look out! Right side! Corner! ซัมมอนมันตีแรงดูดิแค่ตัวเล็กนี่กระโดดใส่รถอย่างเยอะ I think I see a passage. If we can get through this door. มันมีมุดไปข้างบนอยู่นะข้างบนนี้ไปไหนวะขอไปดูกันนะเลือกอะไรก่อนไปไม่ได้แล้วก็ไปทางนี้นะครับ So, quite the mouth you had on the train, lad. It's just a word. I've heard way worse from The word does not matter. You lost control. We were falling through the air. I thought we were gonna die. Is that what you truly wish your last word to be? No. In moments of crisis, panic does nothing. Harness it. Let it serve you.นี่นะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ Look on the ground. Tracks. These must lead into the mine. We'll need to get past this cargo. That's it. Let's head across. Good bet there's a couple more near here. Let's find them, yeah? That's one raven down. Ah! สำรวจให้ทั่วก่อนนะ Cooperative น่า in จะไม่มีอะไร large แล้วเดี๋ยว scare quotes. จะใช้เซฟตรงนี้ละโอเคครับเดี๋ยวผมหาจุดเซฟไม่ได้ก็เดี๋ยวไปเก็บของก่อนแล้วก็อันนี้ละเซฟด้านนอกนี่แทนนะเหลืออีกอันนึงอะไรวะฮะไม่ติดเลยอ๋อไฟมันไฟมันไม่ติดโดนน้ำไงโอเคครับเดี๋ยวส่งท้ายตรงนี้แล้วกันเนาะได้ของมาโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะกับเกม God of War Ragnarok เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาลุยเกมในเนี่ยในเหมืองยาวๆนะครับให้มันจบตรงเหมืองไปทีละส่วนเนาะมันก็ยังอีกประมาณหลายพาร์ทพอสมควรนะฮะยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยเนาะยังไงก็ติดตามไม่ได้กับช่อง GGz Studio นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย